Hey guys, kita mau pada amat ya. Makanya hujan-hujan loh. Hujan. Aku aja pakai payung. Ini payung ini. Nanti ngeri kan kalau nggak ada payung. Gak bisa apa-apa. Ya, bisa banyak sampai kok. Kita dari sini. Ini sudah sampai. Sudah. Kita kasih. Iya. Kita akan lingkup dulu. Ini HP aku ya.